On a disposé 4 autres résistances, finalement, pour faire une petite démonstration du montage, un peu plus de production. Alors, dans ces cas-ci, on aura la résistance R23, la résistance R13, la résistance R14 et R15 qui sont au bas, qu'on devra souder. Donc, même principe que tout à l'heure, on y va avec une seule patte à la fois. Comme on travaille sur un support à pivot, on n'a pas le choix que de faire maintenir la composante. Alors, pour la faire maintenir, on vient appliquer une légère quantité de soudure sur une des deux pastilles. En fait, on vient souder un des côtés avant de pivoter la carte pour que le composant ou la composante reste en place. Donc, c'est toujours le même principe. On s'assure de toucher et à la pastille et à la tige. Lorsque c'est fait, on applique l'alliage, on retire l'alliage et on retire le fer. On complète le montage en venant souder les points qui n'ont pas été soudés du côté composant. Donc, on a pivoté la carte et on est du côté soudure maintenant. On applique le fer, on chauffe et pastille et tige ou broche. On applique l'alliage, on retire l'alliage et on retire le fer. Donc, dans l'ordre, assez simple à retenir. On applique le fer, on touche aux deux éléments. On applique l'alliage. Lorsqu'il y a une fonte suffisante, on retire l'alliage et on retire le fer. Encore une fois, on coupe l'ensemble des pastilles, pas des pastilles, mais des tiges, donc des broches, des composants. Et on aura un travail de soudure sur des dipôles traversants effectué adéquatement.